Sostene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Oyente bon tardi, awe djaluna nuebe di mart un bon bini serka nos na 94.7 Bos di Boneiru bo programa Mi Deporte. Am shonan weekend tabata tin masha hopi actividad mes, tanto futbol, tanto walkathon di nos Special Olympics nan. Un bontari na nos hendenan cu haci aña, mi ta kere spera cu laga bolo bay bini, esnan cu tin kibrante salu un pronto recuperacion, esunnan ca come caba bon probecho, esunnan ta come ainda corda riba omiras y un bon apetit. I shonnan, awe mi kier a bis'é asina ki masha masha great mes mi a komprondé ku ne walkathon di pa rekordá fondo pa Special Olympics. Shonnan, un gradisimentu na tur esnan ku a partisipá na e organisashon, tur hende ku a koperá. Anto mi tin ku bisa esaki pasobra ayera Despues misa, ora ku mi a sali, mi a dal un ròntji den Rincon, mi a topa ku un grupo. Ku a kore baiskel. Ato remarkabel ta den e grupo e ta tin di mes na Boneiru ki hopi bia hendenan tur ta konosí pa nos. Un ta tin un un Burleson, tabata tin un mi a olbida su nòmber Fichi, tabata tin un Rugo semper I ta tin mas tambe ku, ya, ku mi no konosé nan muchu bon i mi no ta kòrda nan nòmber. Tabata tin tambe mi ke sa un Jozef. Nan tur ta manda kumindamentu pa tur hende. Ma dikon mi ta habri ku esaki? Pasobra mi haña un reakshon di Burleson ayera ku ta bisa ku nunka, nunka Na yun medio na Boneiru ki, ya, mi a kere den mundu tambe, ku nos no ta, awor ki mi a bisa nos, pasobra mi tambe ta sinti mi un tiki laf ku bèrdat el a bisa ku nos ta duna atenshon òf kumindá nos hendenan di brandweer, nos hendenan di JZ, nos hendenan di polis, Nos miembronan di imigrashon i di prizo di prizon. Bèrdat nan tin rason pasobra e hendenan aki ta traha hasiendo un trabou tremendo pero den un programa di deporte debí ku nan no tin haber ku deporte bo ta haña ku bo ta lubidá nan pasobra ku bo nan ta den deporte. Den deporte bo tin manera un in de bon ku ku ta hasi deporte, anto e programa aki e mester ta basá riba deporte. Pero mi ta duna nan tòg un rason, pasobra den e kaso di ayera nan a kore baiskel, esei ta nifiká ku nan a kooperá ku nos hendenan desabilidá, nos hendenan ku nos tin ku stima pasobra ta nos Nos por yuda nan. Nos por hasi nan kontentu. Nos por yuda ku nan ta bai hasi deporte. I dor ku ne walkathon aki tin haber ku un fondo pa deporte, mi ta papia esaki awe. Pero despensashonnan ora ku bosnan hasi deporte manera brand brandweer no, Laatste na Kòrsou tabata tin un challenge day anto brandweer di Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten, mi sa ku di Aruba tambe so Aaron tabata seka mi den e programa aki a papia di e challenge ey e tin haber ku deporte ke men di kaminda Ku bo ta mira tin e deportenan ei den riba Olympische Spelen of den den zomermaanden na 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 diferente kaminda na mundu na Hulanda, Alemania tur lugarnan ei bo ta mira nan ta subi trapi baha trapi ta hala kabuya bula kabuya etcetera ta bo tin kampion mundial mes na Inglatera den hala kabuya etcetera ke men di lokual ku nan hasi ayera. Tin haber ku sport, e ta di link na sport, pasobra e Special Olympics nan ta sport nan ta bai hasi. Anto e ora ei ku bo a buta un granito, bo a kore bai si esei ta nifiká ku bo a koperá en grandi ku sport. Un saludos na bosnan rumannan, bosnan tabata tremendo ku e korementu i baiskel i despues nos a sinta nos a sinta disfrutá kap un par di kos ei bo mes sa kimi ke men anto ya awor aki pa den futuro mi lo keda manda un saludos pa bosnan aunke ku bosnan trabou no tin haber ku deporte mi ta wak den un programa di nochi Ai den nan sí nos por papia di bosnan i e trabou ku bosnan ta hasi, pasobra ta trabounan masha, masha, masha importante mes den un komunidat. Ke men di ora ku hende kai será, bosnan ta eduké, bosnan ta tresé bei, bosnan ta tresé bèk kaminda ku ne mester ta, bosnan tin un tarea sumamente importante. Vooral esunnan di prizon un saludo na bosnan. Danki paso Patrick Mariana tambe ta di prizon pero ta traha na prizon no di prizon ta traha na na prizon ke men di un saludo pa bosnan. Mi a dedica un ratu special na bosnan ku a forma e team ey ayera y e team ey e tin un nomber. Nan a pidi mi pa bis'é, pero mi a bisa nan, si nan ke nan mes bèl bisa e nòmber, pasobra esei si mi lo no bis'é na radio asina aki. Anyhow, Fichi, bo ta ei? Ku bo tin ku mand'é, bin mand'é. Anyhow, nos tin esei tabata algu ku mi di mi ta trese padilanti. Te te na e momento ku mi ta papia ku nan ayera, mi no bata mi no tabata sa ku tambe ta na radio awe, pero ma ora mi a haña sa mi di nèt esei mi ta habri ku nele rapidamente. Shonnan, manera bosan sa Ku weekend tabata tin rond mundu tabata tin deporte tabata tin deporte di di mes di futbol un ta un ta faya anto sorry ku Aaron ku bo ta tende mi mi a purba bel bo diferente bia mi no a lokalisa bo si bo ta tende mi bo bel duna un Ya, un relato, un resumen chikitu di kon a bai ku e dia di ayer, pasobra e ta interesante tòg pa tur hende ku ta skucha i ku tur hende na Boneiru tin a ber ku esaki. Nos futbòl na Europa ta drai zetá I nos tin tambe den na Merka, Korea, tin diferente kaminda awor aki e e Baseball World Classic ta tumando lugá. Mi ta bai riba dje un bes aki i promé laga mi pasa mi ròntje Europa manera kustumber. Tin hende gusta esaki i tin hende no gust'é, pero un ta un ta nunka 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 tur hende gusta e mesun kos òf tur kos. Tin grupo di hende, awèl nos programa ta variá, bo ta haña diferente grupo ta disfrutá i ora esun ta disfrutá por ta esun no ta no ta gusta pero Tur ta gusta pasobra ku bo ku bo mira bon tin tur tipo di hende den nos komunidat. Ayera tabata tin cup final na Inglatera, sorry es awe bo tin e cup final ta kontinua pasobra ta tin wega na Inglatera den weekend pero e cup final ta sigui ku awe nos tin West Ham United kontra Brentford. Anto na Alemania, na Alemania tambe tabata un tiki ketu, pero na Hulanda sí Eredivisie a drai, a drai top, top kaminda ku shownan. Ayayayayayayay, djasaba shete di mart shownan, he e ku ke dal mi duru. Pero un di modo di hasi ta esei ta e realidat. Groningen, Roger, bo ta tende mi? Roger ta na Boneiru trouwens amo. Roger, Groningen, de Noorden, bo sa dal nos Ajax tres unu. PSV a dal AZ Alkmaar dos unu. Excelsior, Rotterdam kontra S SC Heerenveen. Dus Heerenveen a gana Excelsior ku skor di dos pa unu. Djadumingu tabata tin tambe Spartan kontra PEC Zwolle, kaminda ku nan a hasi kos di amigu unu unu. Fortuna Sittard tabata na Telstar, kaminda ku Telstar ta gana di Fortuna Sittard kuater unu. Go Ahead Eagles Kontra FC Twente, FC Twente ta gana di Go Ahead Eagles ku skor di 4-1. NEC Breda kontra Feyenoord, einan Feyenoord ta kai chikitu, shownan ku ta Feyenoord na Boneiru, sorry, ayera si, un tres tres kontra NAC Breda. Bo ta ta di NEC Nijmegen a dal Volendam ku skor di 3-1. E e ato kaminda einanan ku e standing, bo ta mira ku PSV a sali na kareda bai duru pa por haña PSV awor aki kaminda ku nan tin 26 hungá, PSV tin seis ocho punto, el a bai laga Feyenoord ku ta di dos ku 26 hungá ku 49 punto so so. Anto bo tin di tres lugá NEC Breda. For NEC Breda awor aki ta prome biaha den su historia ku ne ta number tres. E. E e e e lugá riba standing di mas haltu ku nan a yega i konosé ta di sinku lugá. Awor aki nan ta number tres te ku nan ta drentando kaminda ku nan por bai hunga unda e weganan europeo otro aña ku Dios ke si nan mantené esaki te na final. Paso ainda nan falta 12 wega. Ke men di, den 12 weganan ei, nan tin ku wak pa nan keda saka nan puntonan, anto e ora nan por kaba number tres òf podisé subi pasa Feyenoord mes ku ta number dos. Di kuarto lugá nos tin FC Twente, esei tambe ta den weganan europeo. Te di sinku lugá nos tin FC AFC Ajax, Ajax Amsterdam. Te tin 44 punto so, pero ku e kaba asina aki nos ta un a weganan europeo tòg. Bo tin AZ Alkmaar ta di seis lugá, di shete lugá ta Sparta Rotterdam, tambe ta un bon un bon prestashon i SV Heerenveen ta na di ocho lugá. E sobranan ta den bòm. Bo mes sa te bou ya number nuebe, dies. Ke men di nan no ta mira akshon den Kopa Europeo. Pero a falta hopi wega manera mi a bisa. Falta 12 wega kaminda ku tur kos por pasa ainda paso e e e puntonan nan ta pegá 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 ku otro. Ke men di tur kos por pasa. Anto esei ta buta ku Hulanda ora ki ta bayendo pa bai hasi su trabou pa kaba pa e por partisipá na Kopa Mundial. Anto nos tin tambe, bo mesa na Spaña tambe e kos ta asina ku hendenan di Madrid Nan ta bisa, E, e, Barcelona tin pèrdè. No pèrdè, Barcelona tambe tin ku pèrdè. Awèl, esei no a pasa. Lástima, shonnan, ku Barcelona no a pèrdè, pasobra Barcelona a sa di gana su wega. Boso komprendé? Barcelona a sa di gana su wega. Stan, komo si bisa, Laat nos wak e e e weganan ku a hunga den wikènt. Djasabra, dia shete, tabata tin Osasuna a empatá ku Mallorca. Levante a empatá ku Girona unu unu. Osasuna ku Mallorca dos dos. Atletico Madrid de ki bo tei ba zona un campanazo riba Real Sociedad caminda cu Atletico Madrid a gana a gana cu score di 3-2 di Real Sociedad. Nos ta tin Athletic Club El a wòrdu vensé un pa nada, unu so pa nada kontra Barcelona. Barcelona sòri pa gana. Tende ki shownan ku bo gana tur wega bo ta kampion. Un pa nada, mei pa nada, dies pa nada, 20 pa nada, ma bo gana tur wega bo ta kampion. Esei ta konta, ora bo empatá, pèrdè ku ko bo tin ku bai wak kiko ta kiko. Esei ta nifiká ku bo gana tur wega, ta nifiká ku bo a gana e lastu wega tambe. Anto e lastu wega ei ta dushi, dushi pa gana. Pasobra mayoria bia e lastu wega ei e ta bai pa e kampion òf supkampion. Djadumingu bo tabata tin Villarreal a gana Elche ku skor di 2-1. Getafe a gana Real Betis ku skor di 2-1. Sevilla a empatá ku Rayo Vallecano 1-1 i Valencia a gana Deportivo Alaves ku skor di 3-2. Anto awor mi ta bin riba e e e E parti ku for di ya esei a sosede djaluna kaminda ku Real Madrid ta pèrdè ku Getafe, esei ta hasi awo ku e standing FC Barcelona a la kita un tiki pero kuater punto no ta mashá. Nan tur tin 27 wega hunga kaminda ku Barcelona tin seis shete Punto y Real Madrid tin 63 punto. Ke men di en ta masha leu faltando Spaña ta hunga 38 wega e ora ei faltando 11 wega ke men di. 33 punto. Esei ta nifiká ku nos por ferwagt tur kos pasa pasobra Atletico Madrid tambe ta drumí na di tres lugá ei ku 54 punto. Hopi kos mester pasa si pa e dos ekiponan tantu Barcelona i Real Madrid laga slèg. Ta dos tim ku por mantené e kos aki te den final. Esei nan a demostr'é pa años kaba. Di kuater nos tin Villarreal ku 27 hunga 54 punto i di sinku nos tin Real Betis 27 hunga ku 43 punto i Celta Vigo ku di na di seis lugá 27 hunga ku 40 punto i e sobranan ta sigui pero tur kos por pasa i na Spaña e e e zona di peliger e ta bai pa Mallorca, Levante ku Real Oviedo. Ke men di perdon eseinan ta bai nan ta kla pa degradá òf ma pero tur kos por pasa ainda nan por bounce back den e weganan ku falta aki ha kue poko punto subi bai yega number 17, 16 ku 15 moda ku nan ta sali fe den e zona di peliger. Esei shonnan tabata un un ròntje Europa ku kosnan ku nos gusta hopi. Ta timnan ku nos tur ta sigui i ta p'esei ami ta keda trese e partinan ei padilanti. I shonnan tambe nos World Baseball World Classic ta den e ta bayendo ki mira ki mi tin pa bosnan e resultadonan vooral e resultadonan ku Kòrsou ta no Kòrsou no Hulanda pasobra ta un adona e Kòrsou Big Leaguernan bruá ku sierto hulandes ta forma e ekipo aki ku Andruw Jones ta e manager. Bo tin dia 6 di mart Venezuela a dal Hulanda ku skor di 6-2. Esei tabata den a promé wega. Den a di dos wega, dia 7 di mart, Hulanda a sa di gana di Nicaragua ku skor di 4-3. Hopi bon wega ei den nan Kiame a dal home run, e hungadó di Atlanta number second base ei, Ozzie Alves. El a dal home run, gana wega. Di tres wega, dia 8 di mart, el a bai kontra Repúblika Dominikana. Ayayayayay, esaki a suta Hulanda 12-1. E e knockout, mira aki, dal mata. Ke men esei tabata e resultadonan den wega di Kòrsou, pero tabata tin hopi otro wega. Anto nos ta bai wak awor pa kada stand tin kuater pool, pa kada pool kon e stand ta kon nan ta bai. E pool A esei ta tuma lugá na na San Juan, Puerto Rico, kaminda ku Puerto Rico tin tin nan bisa dos hungá dos ganá, e ta 2-0. Bo tin Cuba 2-0, Cuba ta paisnan bon den beisbòl esakinan no. Canada 1-1, un ganá un empatá. Panamá un ganá dos pèrdí. Colombia 0 ganá tres pèrdí. Einan bo ta mira ku Colombia ta un pais ku e no ta dje bon den beisbòl, pero tòg den futbòl e ta tremendo. E ta un di esunnan ku ta den mundial hopi bia i duna bon prestashon i tin hopi hungadó a duna den mundu aki hopi bon hungadó nan a yega di traha. Colombia, Colombia hombre! Anto den Pool B esei ta tumando lugá na Houston, Amerika, Merka, esei ainanan Mexico tin dos ganá sero pèrdí, Italia dos ganá sero pèrdí, Merka un ganá un pèrdí, Gran Britania ta tin sero ganá tres pèrdí, Brazil ata otro Sero ganá, tres pèrdí. Brazil, grandi grandi den mundu den futbòl, pero den beisbòl nul. koma nul. Tin dos kos ku Brazil a bon den dje, ta futbòl ku vòlibòl. Mi sa ku sa mira vòlibòl di Brazil, mira ki masha tremendo mes nan ta ta. Mi ta gosa mira kon nan ta hunga. Bo tin den Pool C, esei ta tuma lugá na Tokio, Japan. Bo tin ainanan Japan ta na promé lugá, ke men di tres hungá, sero sero pèrdí. Austrilia ku dos ganá, un pèrdí. Chinese Taipei dos ganá, dos pèrdí. Bo tin South Korea un ganá, dos pèrdí. I nos tin Tsjekia ku sero ganá, tres pèrdí. Tambe den Pool D Esei ta tuma lugá na Miami, Merka. Eidennan nos ta i den Hulanda ta kaminda ku Repúblika Dominikana tin dos ganá, sero pèrdí, tòp tòp. Venezuela dos ganá, sero pèrdí. Israel un ganá, un pèrdí. Hulanda un ganá, dos pèrdí i Nicaragua sero ganá, tres pèrdí. Anto Hulanda ta hunga su lastu wega dia dies, mañan, di mart. E ta bai kontra Israel. E ta tuma lugá shetor na Miami. I si e gana einanan e ta bai dos i dos. Ya, Repúblika Dominikana ku Venezuela mester pèrdè ke konai e ora ei tin chèns ku ne por sigui pa e siguiente buèlta. Ban wak nos futbòl, ban Boneiru, ban Boneiru, ban Boneiru, ban pariba, ban pariba, ai ai ai, nos futbòl, nos futbòl, e seisnan ku a kla ku tin ku klasifiká pa kaya seis ayer despues di wega djaye nochi di tres pa nada riba Juventus Estrella ACC, ei Estrella a sali kòrtiku. Estrella aun a su nuebe weganan e el a yega diesdos punto, einan e no por sigui mai mas. ATC, Ibis Rose pabien! Bo laga bo brother chikí afó! Ke men di awor aki ta ATC ta den kaya seis pasobra ATC tambe tin diesdos punto ku un wega ménos hungá ku Estrella. Nan tur dos tin diesdos punto. Tin dos pakiko ku ATC ta sigui. Bo ta haña e resultado onderling, ke men di onderling nan ATC a sa di gana Estrellas i nos ta kue e siguiente punto ku lo ta bon ku ATC awor aki falta un wega esei ta kontra Vitesse e falta un wega anto e wega ei anto e tin plus dos su doelsaldo ta plus dos esei ta nifiká ku pa ATC keda fo. Sorry, ATC ta afó pasobra e por yega of pa, no, no e por yega ta afó ainda. E mester pèrdè bòshi pa nada, Vitesse mester tene mi ta dal e dies pa nada koko, anto e ora e ta bai su doel saldo ta bai den min tantu, min ocho, min nuebe einanan bo ta haña ku ATC afó. Pero mi ta kere ku awor e ATC hunga un wega hopi defensief puru pa permití mas meno ku ne ku ne pèrdè mes, pèrdè un pa nada, dos pa nada, un tin niun niun problema. Nan ta klasifiká pa kaya seis. Ke men di awor aki ATC su chèns ta grandi Pa e e clasifica, Estrella ta masha chikitu me, pero awor e Vitesse of laga no bisa ATC tin cu hunga bon, e tin cu empata of cu ne perde cu score di minimo un pa nada of laga bisa te dos pa nada, tres pa nada ainda nan ta den. Anto Vitesse tambe ke loke gana pa e cue e prome lugar. Anto e ora ei ki ta pasa ku e por kue e promé lugá. Anto mi a komprendé tambe ku Young Boys tin ku hunga dos wega, pero e dos weganan ei nan lo no hasi niun influensha riba e e e no no e influensha ku nan tin e ta bai pa dependé kua stul e ekiponan ta bai haña. Nos tin oyente den aire. Oyente bo ta den aire? Bon tardi. Hallo, bon tardi Rey. Bon tardi Rudy. Aki ta Rudy. Wel, Eligí, tur loke ku bo a bisa ei ta konta man. Sobra Young Boys a haña rason, anto Young Boys tabata bai korte, te men di FNB a mira ku Young Boys ku nan ta pèrdí. Nan a disidí di duna Young Boys gana. Ke men di Young Boys a haña rason. Anto pasobra e kos no a kana e kaminda korekto. E te dia mi a bisa bosan e protesta no a kana e kaminda korekto. Ke men Young Boys a haña rason. Wak bo buska koran pa bo lesa. Bo mand'é pa bo. Bo mand'é pa bo. Sí, bo mand'é, mi ta wak e. Awo Rudy. Young Boys a haña su rason. Anto e tin rason tambe. Rudy. Paso e kon e protesta bai nun dia sega komishon di protesta. Ma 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 haña ma haña mas mi ta mi ta cheke. Tende Rudy, un kos si, bo ta bisa awo e wega mi ke sa e wega di ATC kontra Young Boys. Young Boys a gana? Ah, ok, no hente, esei mi ke sa ku Young Boys a gana. Wak, si Young Boys a gana di di ATC, esei ta nifiká ku ATC ta bai tin tres punto den mindering. Si e bai tres punto den mindering, e ora e ta bai diesdos, e ta bai, sorry, e ta bai nuebe punto e ora ei. Anto, e ora ei ta nifiká ku. ATC mester gana Vitesse. Ku ne gana Vitesse ta ta uniko kope klasifiká. Si ta bèrdat ku Young Boys a a gana ATC. Ke men di e e e informashon ei ku mi no hañ'é awe ainda, ku mi no hañ'é bon awe, e ora ei bo ta haña ku mañan un djoske Randy lo bin kuné pa bosnan. Wak, Young Boys por gana e e protesta, pero nos tin ku wak atrobe manera mi ta bisa bosnan, pasobra tin ekipo ku Young Boys no a hunga kuné ainda i tin ekipo ku e tin ku hunga kuné ainda i E dos wega o ta tres wega ku e no a show up ei, segun ami e ta pèrdè nan. Reglementair e ta pèrdè nan pasobra e no a bini, anto e ta pèrdè nan pa default. Esei ta nifiká ku tur kos lo keda meskos e ora ei, e ekiponan ku ta gana, ku a gana pa default ei, nan ta keda ku nan punto. Awor ku Luti òf un hende di komishon por bèl no bisa no e parti ei di mi ke sa ATC Young Boys ken a gana Bito Aron bosnan yama bisa nos pasobra esei mi no mi no ta mi no tinie den mi file n'e momento aki kualke kos Renny ta bin òf si no nan ta bèl bisa. Rudy a bel, Rudy a bisa mi a puntr'é pero e ta off air e ora ei, no mi por yuda i bo ta haña ku kos a kambia e ora ei, posishon ta kambia di ta p'esei mi a bisa awor aki e teamnan ku ta den sigur sigur ongeacht Young Boys o no Young Boys gana protest o no gana protest ta ta Vitesse, Vespo, Real Rincon, Uruguay, Flamingo anto ta keda wo Depende tur e bai bin aki ki ta pasa ku Estrella ku Vitesse ku ATC. Dus e dosnan e ta e dosnan ku tin pa drenta ainda. E sobrá ta den kaba uniko kos e stulnan ainda bon por bisa ken ta number un, ken ta number dos, ken ta number tres. Dus esei so nos no por bisa ainda. Shonnan. Manera bosnan ta tende esei, nos tin tambe pa bosnan lo siguiente. Shonnan, djabièrnè último Flamingo a dal Real dos pa nada. Un bon wega, un wega bon bringá di ámbos banda i tabata tin un rèfri tremendo. Refri a hasi su return masha great mes. Mi, Boris, bo tin potret ku nos saka kuné dja, bo a bon tini e mas? Si, mañan Dios ke bo pas'é huntu ku Renny. Bon, kaminda ku la bin studio serka nos, nos a saka potret ku Nele, pa boso sa. Shonnan, ban apoyá e meneer aki, pasobra e meneer aki si ta unu ku por yega leu. Den Concacaf, den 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 CFU etc. E tin tur e. ingrediente pa yega leu. Mi a mir'é, mi a mir'é djabièrnè, mi a bai speshal pa mi mir'é, e ta e ta haya un un negen pa su bon ku el a fluit i tambe mi tin ku bisa tambe serka ku e wega no tabata tin muchu hopi tackle, no ta e e tabata un wega ku tabata a hunga trankil, e tabata un wega apesar ku n'e weganan Ei no tin masha prishon riba nan ku bo mester gana pa bo ta den òf bo mester gana pa bo ta number unu. Anto bo sa kon? Òf ku bo tin invikto, bo ke pèrdie. N ta tin yun de prishonnan ei ta tin ku bo ta hunga bo wega pasobra bo ta den kaya seis kaba. Anto bo pèrdè òf bo gana den e e e e sètel aki, den e e setting aki, un ta bisa nèt nèt nada. Esei manera den tumba nan ta bisa nos e schaaf, anto awor aki ta laga nos bisa tur e ekiponan ta bai schaaf bin bek. Hombre, mira aki, tin un hende manda un kos pa mi aki, mi tin ku skuch'é, pero mi tin tempu skuch'é awor aki, ma eigenlijk mi ta mester di e standing, e lokual ka pasa ku ATC kontra Young Boys òf Ku nan un a kaba òf ku nan no un ainda, tur eseinan tin, nos mester buta eseinan riba un banda. Si nan ta den úniko, un úniko tim si ku a kaba ta Estrella. Yani Estrella no por bai mas haltu. Estrella tin ku keda einan. Dus esei ta nifiká òf ku Young Boys a haña rason. E wega di Young Boys Estrella, eynanan si mi ta kere Young Boys a gana Estrella. Anto rey tin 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 bo tin ku bai shovel ke punto. Anto esey mi prepara bon p'e awe ku mi por bis'é exact manera e ta, exactly manera e ta, pero esey Renny por bin kuné mañan of ora ku mi bin bek mi ta dunele Ku e stan ku tur kos nèchi nèchi, mi ta bai traha tambe riba e parti di e porshentonan i mi ta kuminsá, mi ta kuminsá bisa ken e e chèns pa sali kampion. Kòrda bon semper no ta bisa ken ta sali kampion, ken su chèns ta mas grandi pa sali kampion. Anto esei bo por hasié via e sifrasnan ku nan a duna den último Pasobra ekiponan, segun mi ta komprondé, di diferente ekiponan ta bezig ta schaf. Ke men di nan ta bezig ta schaf pa nan bin den kaya seis duru i sigui bai pa kaya pa dos, kaya dos, bo mester sa, kaya kuater, kaya dos. Maggie ta gusta tende mi bisa koe awor aki e ta seis, kuater, dos, un. Ke men di seis, kuater, binti un. Yo sa ku ainda sali na number we nochi shownan. Kumpr'é! Kumpr'é pa bo gan'é! Seis kuatro 21. Ke men di e ekipo awor aki nos tin e seisnan kaba, bo por bisa praktikamente kasi tur ta kla. Awor ban wak p'e kuater, djainan p'e dos, djainan e anochi dushi di e final. Esei ta e anochi mas dushi ku tin den futbòl i ta e wega ei bo tin ku gana. E lastu wega ei, si bo gan'é, bo ta kla. Ami ta e wega mi gusta gana, e lastu wega. Mi por pèrdè promé, pèrdè di dos, pèrdè di tres, pèrdè ki, pero e lastu wega ei, ora bo gan'é ta man na altu bo ta keda henter marugá. Oh no, Boris, ta bo ta fiesta bai gol. Shownan, anto ken ta bai gana e laatste wega e aña aki tambe? Rey Fireworks lo tin un, mi ta bai pensa ainda kiko mi lo tin, un suma, un bedrag na sèn kaminda ku bo por gan'é. Esun ku duna e score korekto por gan'é i si dos tres hende duna e score korekto nos ta tira lòt. Esei mi a kuisa bisa e spelregelsnan fe trempan pa tur hende sa ta kon e ta bai. Si dos tres hende tin e mesun score anto nos ta tira lòt. Esei skibi e nòmbernan drenta den ko Boris ta skohe fe den un pòche. Ha? Ta skohe, oh, esei ta great si. Ken sa e score fe djawoki? Ya. Bon, anke ku bo ta den final tur team a bisa ta ami, ami ta bira kampion. Anyhow, shownan, danki pa skucha mi awe djaluna. Un felis siman tur hende, bendishon i te mañan ku Dios su poder ku nos kolega Renny Winklaar. 2:43 shonnan ku bo a kome kaba. Bon probecho esnan ku ta kome ainda ta un kaminda tin pa nan bai. Esei ta un miras shonnan. Awe djaluna bosnan ben sa kuminsamentu di siman nos na Boneiru, Kòrsou na aki nos tin nos tradishon kaminda ku nos ta sali un mira nan ta sali nan ta duna bo e platonan i den e platonan tin bonchi kòrá. Bonchi kòrá nos ta kome tur djaluna habri siman. Mi mi ke sa un yente bèl mi bisa dikon no ta kome djaluna bonchi kòrá? Bon pregunta no mi si sa. I tambe promé di añ tambe nos ta kome bonchi kòrá. Ku esun ku por sa mañan o Dios ke bèl rèni o ora mi tei djabièrnè bo ta tende. Dus nos tin bonchi kòrá, galiña stobá. Nan tin spaghetti, hombo, ku meatballs, kiko dushi man, bo tin tur bo por haña, sea aros blanku, batata fresku asá, batata fresku halá òf batata fresku machiká. Anto esun machiká ei, mira kisho nan, bo ta dale ke ko bèrdè ya. Hòmber, henter wikènt ke mi kome ko bèrdè ya, awor ke mi tin forsa man. Forsa pa papia, forsa pa traha, forsa pa hasi tur kos. Mira aki, e kos berde ku nan ta yama spinasi ei ku ta duna e spirnan hopi forsa mes. Nan tin berdura herebé òf salada berde, tambe tin galiña, pork chop. Lomito hasá ku su sous, bo mira krioyo ku su batata halá, ku su spinazie den, aros, etc. Bo por yama o miras na number di telefon shete ochenta binti ocho ochenta, shete ochenta binti ocho ochenta. Tambe Omiras tin e style, e manera di transporte, e delivery. Esei bo por bestel y bo por hacié via EAA Transport. Nan numero di telefon ta sinku dos bia nuebe, shete nuebe seis, binti ocho binti seis. Corda shonan, bo tin cu cubri e gasto di e delivery aki, di e transport aki, apart. Pasobra nada no ta por nada awendia. Ayayayayay Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm, esey ta di win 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 webu shonan, win webu na Punta Blanco Chicken Farm. E ta ofrece bo dies galiña pa solamente dies dollar. Yun caminda mundo bo ta haña e cos ey cu ta na Boneiru seca win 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 webu. Anto esei ta buta ku nan tin tur tur e kos ai nan webunan ta den tur establementu rumannan. Anto win a bisa nos kòrda bisa e klientenan ku bo mester sostené e empresa lokal pasobra si nos mes no Sostené, anto ken ta bai sostené? No me ku no me, rumannan. Win, win, bo ta haña na numero telefon tres bia shete, sinkuenta, diesdos. Ai, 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 ata otro. Esaki nan ta bin hasi un, nan, mi a bèl nan pa nan bin hasi un trabou pa mi. E siman, ke otro siman nan ta hasi trabou ei pa mi ku ta Flamingo Heavy Equipment. Shownan, mi lo konta bosnan kon a bai ku ne servisio. Pero e ta di Robby Soliano y Willy. Ta nan ta limpiando kanti caminda na Rincon. Ora bo pasa e buricunan ta keda leu for di riba caminda pasobra tur rama ta cuasi tres pa cuatro, cinco meter leu for di caminda. Awor aki bo tin bon bista riba e kanti caminda. Nan ta limpiando caminda cu ta Flamingo Heavy Equipment cu Robby Soliano y Willy. Nan ta ofrece bo binticuatro ora pa dia for di shetor te den oranan di anochi, latsonan di djadumingu pa djaluna. E servisio pa chupa berput, e e, tambe laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozen. Yama nan! Yama nan na numero telefon shete ocho seis, bintisinku sinkuenta i sinku, tambe shete ocho sinku, trinta i shete sero tres i por ultimo shete shen seis kuater, shete nuebe. Ayayay bo ke mira shelu bira kla? Si, mi ke mira shelu bira kla. Bo ke mira shelu bira kla? Sí, mi ke mira shelu bira kla. Tur koló nos ta produsí. Esei ta Rey Fireworks. Si bo mester un show di vuurwerk shownan pa un evento, bo hasi sinkuenta aña, bo hasi sinkuenta aña kasá, bo a bira kinseñera, bo tin un aktividat grandi, Tur bo por yama Rey na number telefon 785 9360 of 795 0370. Kòrda shete siman promé ku e dia di aktividat pa asina no traha tur tur e pèrmitnan konserní pa nos por shut. Anto Rey Fireworks ta tira tur koló pa bo. E ta tira kòrá, blou, pus, ros, manda e ta manda nan altu laga rementá. Anto e tin un koló nobo na kaminda ei. Ai nos tur no tin pasenshi p'e sera. Ora k'e sera, e kolónan ei mi ta brua nan, e koló ku sali di e e men ei, mi ta trah'é mand'é altu. Ke men di bo lo mira un koló distinto den altu. Esei ta Rey Fireworks. Pasa un felis siman i te mañan ku Dios su poder ku nos kolega Renny Winklaar. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete diesshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or i mainta, pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf shete diesshete, 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigo Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No i no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Web Boneiru ta informá tokante trabounan di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djaluna nuebe di mart den Rincon di mitar di nuebe di mainta te tres or djatardi den Kaya Bayena, Kaya Tulipan i besindario i djamars dies di mart den Rincon di mitar di nuebe di mainta te tres or djatardi na Seru di Sùit. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. For di Boneiru pa rond mundu ku bo Bankomatiko Plus. Tarheta di kredito yen benifisio ku fiansanan di outo personal i hipotek mas faborabel. Esta un alegria grande online of den branch. Nos ta MCB, nos ta hunto ku bo. Trahando henter aña pa bo ku amor contribuyendo na mihó Boneiru. Tur kos ku stima bon sigurá. Grow bo negoshi ku MCB Business Banking. Terminal di pago sofisticá. Di pariba te pabou, 12 ATM pa brinda bo rond Boneiru. Mainta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu poner mi al dia pa sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon dia, bon dia, bon dia. Mainta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu poner mi al dia pa sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna nuebe di maart. Un feliz siman, tur cos bon pa tur hende, manera nos ta bisa semper, bay pa bo soñonan, bay pa bo meta, tin bia bo ta logr'e liye, tin bia no, pero si bo ta determina. P'e bo ta logr'é. Tur kos por, basta nos ke. Na di dos lugá mi ke kòrda i riba tur henter pueblo di dieseis aña bai ariba, awenochi e charla interesantísimo di dòkter René Rosalia na Jeugdhuis Jong Bonaire. E ta bisa bo bo a tuma mi hasi, pero bo bo hasié pa semper. Dus e ta kuminsá seis or inloop i dje nan e programa ta sigui for na Jeugdhuis Jong Bonaire. Dus tur hende di dieseis aña bai ariba ta mas ku bon bini pa konosé nos historia di statut, kon kiko a pasa ku nos ta aki awe i unda nos por bai mañan. I netamente den esei nos tin awe den nos studio invitadonan ku ke bai papia riba un proyekto ku tin di aber ku nos pasado di esklabitut, ki efekto e tin riba nos komunidat, den e kaso aki un grupo di enfoke, hobentut, i kiko ta bai hasi pa nos atendé ku e problemanan ku el a krea. Mi dilanti ta sintá. E ta introducí su mes. Sí, mi nòmber ta Amy van der Linden, anto mi ta beleidsmedewerker i projectleider di e programa aki. Ok, i ban di dje? Shandery Rosalina, ami ta psicólogo na MSA. Psicólogo, kero check mi ku mi ta bai bon der dia. Hopi bon. Bon, van, juffrouw van der Linden, no, lèt mi bisa e nòmber dilanti papia mas fácil. E nòmber Emmy, no? Amy. Amy. Ami ta Nochi, mas fácil. Bon, kiko e proyekto ta enserá? Kiko bosan ke? Sí, e proyekto aki ta kai bou di e Agenda di Akshon Pasado di Sklabitut Boneiru i nos ta ehekutá e proyekto aki huntu ku OLB, Entidat Públiko Boneiru. I hóbennan entre diesinku ku 21 aña por dun mee ku e proyekto akí i nos ta bai eksplorá e link entre e historia di sklabitut ku salú mental. I tambe nan lo haña e oportunidat pa skohe un forma di arte pa ekspresá nan mes. Pa ekspresá nan mes òf ba e strès? No, pa ègt ya. Lokual ku nan ta siña. Kuse ku kura. Si, nan ta zet e om den arte. M'a komprendé. Si. Awor, pa bosan a bini ku e proyekto ei, tin indikashon sientífiko ku tin un link entre e pasado di sklabitut ku e salú mental di nos hóbennan djawe, òf en general salú mental? Òf ta psikólogo ta, oke, psikólogo ta bisa e mihó, oke. Sí, tin onderzoeknan ku a wòrdu hasí ku ta mustra ku e pasado di sklabitut tin un influensha riba e salú mental oy en dia. Te asina lo kuminsá, onderzoek no a wòrdu hasí aki nan na Boneiru, pero di otro. En general sí. En general sí. Ta wòrdu mirá ku durante di e periodo di sklabitut hopi famia a wòrdu kibrá for di otro. Anto esaki ta pone ku bo ta haña bo ku diferente difikultatnan, paso bo mester un mucha ku ta krese e tin mester su mayornan pa siñ'é riba e bon kaminda, pero si esaki wòrdu kibrá anto el a wòrdu hasi di un forma struktural e ta pone ku. E ta bira un patronchi. E ta bira un patronchi, korekto. Anto tambe ora famianan wòrdu kibrá bo ta haña ku strukturanan otro den famia, right? Anto esaki ta pone ku bo tin ku bai drenta den survival mode. Ya, esaki ta stress hopi bia, anto stress por kousa na problemanan ku salud. Enfermedad mental. Si, esei ta algun di e. Sintomanan? Si. Bo por bisa algun di e sintomanan ku nos ta mira ainda den nos komunidat tambe? Si, algun di e sintomanan ta. Anke no ta tin investigashon ainda serka nos, pero e sintomanan general ei, bo ta mira nan, bo ta rekonosé nan den nos komunidat? Si, por mira nan. Difikultat pa handa ku strès, problemanan den famia òf relashonnan tenso den famia hopi bia. Tambe bo ta mira ku tin hopi tabú, kos kosnan ku ta difísil pa papia over di dje no ta wòrdu papia over di dje, hende ta keda. Keda Den e sírkulo ei. Den un sírkulo e por hiba na depreshon, e por hiba na ansiedat. Sí, ke men tin Bo ta diferente bo ta topa e síntomanan síntoma tambe. sin ainda tin investigashon di dje. Sí. Oké, awor ki ora bo sa, sí? Papia. Sorry, sin ku tin investigashon asina na na Boneiru. Boneiru. Na Boneiru, sí, sí. No, bo a bisa hopi kla, na Boneiru no tin investigashon así. Awor, nos a skucha. Wende mester a tuma inisiativa. Unda e inisiativa ya sali? Via OLB ku bo stan ku mental health, mental health care? Si, OLB a aserka nos pa wak si nos por traha un proyekto pa hobennan, ya, pa ku e parti di salú mental i e konekshon entre salú mental ku sklabitut. Bo di bo ta traha na MHC? Si. Na MHC bo ta topa? Dus bo ta mira ku si tin un klientenan ku ta kai bou di e doelgroep, nan tei na Boneiru? Sorry, pregunta. Mi ta pone punto. E di, e di, e ta traha pa mental health care. Si. Mental health care ta su, su core business ta check salud mental. Correcto. Ja. Na, mi ta magina mi ku tin kliente na MHC ku ta kai bou di e leeftijdsgroep ei. Si. Sigur. Si. I ku tin stress, ku tin Sigur. depressie, ku tin ansiedat, what, and for whatever reason, mi, mi no ta bai aden ainda, pero nan tin. Nan Si. tin. Pero nos no por bisa directamente cu. No cu ta lia cu esey. Correcto. Esey No, mi ta no. bisa. Esey mi bisa whatever reason. Factor cu por ta un rol. Si. Bo Correcto. pone link ainda cu ne. Correcto. Si. Pero si cu nos ta mira clientenan di e edadnan aki cu e problematicanan aki. Cu tin, ok. Si. Anto con e proyecto ta bay desaroya su mes? Si, e ta existi di dos parti. Dus Parti. e prome parti ta un serie di tayer. Nos ta nos tin kuater tayer i nan ta tuma lugá riba djasabra i e ta tuma tres ora i e ta partí den tres pida. Dus e promé ora nan ta haña un lès di historia duna dor di Fuhikubo i e di dos ora mi koleganan di MSC lo link lokual ku nan a siña di e historia ku sikologia I e di tres ora nan mag di kis un forma di arte ku nan por ekspresá nan mes den dje. Di loke nan a skucha di e historia i ki efekto e tabata tin. Sí, nan ta bai usa e input ei pa krea nan mes un arte. Arte, oké. I nan por skohe entre tres forma di arte, nos tin spoken word, stop motion i tambe nan por pinta. Oké. Awor mi ta bini na acerca bo bek como psicologo. Nos historia tabata di catibu, cu rural e catibu di cunucu, laga mi por deci, mi ta papia di e catibu di cas pasobra e ta tin miho trato. Pero esun di cunucu. E cu traha femeinta, ora solo sali, te ora solo drenta. E unico diversion cu e ta tin despues di esey ta muziek. Si. Nos ta mira con con bon nos ta den muziek, den balia, etcetera, etcetera. Pero mi pregunta mesora dikon mi no ta topa muziek komo arte terapiko den dje? E ta un bon pregunta. Mi no mi no sa presis di wak pasobra nos a wak artistanan boneriano ku lo kier a partisipá na na e tayer aki. Anto mi ta magina mi ku nos nos a haña esakinan disponibel, e artistanan ku Por hasi e forma di artenan aki disponibel. Anto Ah, nan ta nan ta bay hasi bou di guia di artistanan? Sí, artistanan lokal. Bo bo bisa Sí, mi pidi. sí, dus Un nos ta ta. ta vrij expressie. Nan ta wordo guia. Sí, nan ta vrij wordo sí, pero nan guia ta wordo dor di artistanan lokal. Nos tin Studio Pineda ku ta bay yuda nos ku e parti di stop motion. Mars World. Ku lo ya guia e pintamento i Ovier Maduro ku ta un spoken word artist. E lo papia poesia. Sí, i pa kontestá e pregunta dikon no músika, ya djis nos a skohe pa esaki pa awo, pero nos ta bai ripití e proyekto otro aña atrobe. No, no. This is the beginning. Sí, anto ya dor ku e ta un proyekto basta chikito, limitá, Ya, nos a skohe pa e tres formanan aki, anto den futuro nos nos ta bai wak kiko nos por hasi otro of kiko ta e behoefte, anto semper nos por skohe musika. E prome ku bo a menshoná mi no a skuch'é bo, e prome ekspreshon tabata? Stop motion. Ki esei ta? Si, esei ta ku Bo ta tra saka diferente patret, anto ku e patretnan ei bo ta move mane e bòter aki, bo ta move un tiki, bo ta saka un patret, move atrobe, anto asina bo ta traha un pelikula. Oké. Sí. Great. Dus eigenlijk manera nan ta traha antes e tekenfilms dan. Sí, korekto. Dus p'esei bo ta stòp, saka un pik, move un tiki, Mi ta ya. bieu pa siña, no? Mi ta siña. Sí, sí. No, ke e ta e ta e ta ta. E prome tres oranan di e prome tayer? No. Of tur e tayernan ta mes? Tur e tayernan. Dus nos tin kuater tayer, anto tur e tayernan tin e struktura ei di tres ora, anto e ta parti dus un ora historia, un ora psikologia, salud mental, anto un ora arte. Arte, dus ekspreshon. Si, anto kada tayer tin un tema tambe, nos tin kuater tema. E prome ta yama Bista den Pasado. Ata yori nan ta bai eksplorá e historia di sklabitut i e patronchinan di famia. E di dos tayer nos ta bai focus riba e presente, dus kon bo ta mira e historia ei Bek. bek awo. I bo por pensa riba rasismo, diskriminashon, konan ku ku bo ta pisa den famia. Famia kibrá. Sí, famia kibrá. Sí. Bo ta mira hopi parentifikashon tambe, kual esei ta ora muchanan yòn ta haña nan ta tin ku tuma enkargo di hendenan grandi. Teen, teen, dus teen pregnancy. No No directamente, no, sí, no. No, no ta esei loke mi ke men. Parentifikashon ta komo komo un mucha, ma riba e bo ta supos di hunga, pasa bon, kosnan asina e simpel, pero si nos wak e historia hopi bia si sierto mayornan no tabata tei e mucha ta haña ku e tin ku tuma sierto tareanan di e mayor over, por ehèmpel, por ehèmpel òf Ya ok, awor mi por bin direct ku No, mi ta otro comprende ku ehempelnan, sí. pero e parti di ku mucha ho muchanan yòn, hoben. No ta e chens di biba nan hubentut den plenitut. Korekto, sí. Pasobra nan Pasobra ta nan wou tin e sirkunstansia ta responsabilidatnan. òf nan mester bai traha pa pa yuda kria kas etsetera. Sí. Kita fe skol trempan. Sí. Sí, Korekto, sí, e sí. tipo di Ya. ok. Sí. Así, dus esei ta e di dos tema. Sí, anto tambe durante e di dos tayer nan ta bai traha un levenslijn. I un genogram di nan mes famia, dus un stamboom, na unda nan por mira bek e patronchinan den nan famia. Sí, sí, sí. Ya. Anto e di kuat, e di tres tayer ta yama resiliencia i nos ta bai focus riba kon pa desaroyá resiliencia i tambe focus riba deskubrí nan identidat, dus nan propio identidat. Ken nan ta. Ken ami ta komo persona. Ken ami ta den e sistema aki, den komunidat, si. Ok, si e di tres, ok, anto di kuater. I e di kuater nos ta bai focus riba futuro i si, kon nan por skohe kambio, kiko ta e konan ku juist nan kier sigui hasi, mane mi oma tabata fuerte, el a siña mi esaki, mi opa ta balente, mi a siña tal tal kos di dje, esei mi ke sigui kuné, esei tabata e konan positivo, si. Si e di kuater. Si. Ok, awor si ami a skohe pa partisipá, un ehèmpel, mi tin ku partisipá na tur e kuaternan? Si. Dus ta un grupo fiho? Si. Ta bai kuater tayer? Korekto. Ok. I tambe e di dos parti di e proyekto aki ta un biahe den eksterior, kaminda nan ta bai Kòrsou i nan ta bai bishitá diferente museo, nan ta bai Tuma excursionnan cultural y tambe nan lo haya un tour di ya e walking tournan. Eso di di Tula bai Kenepe y etcetera. Mi a comprende. Si. Dus dus e grupo cu inscribi awor aki tin cu participa na cuater tayer. Corecto. Cada un di tres ora. Si. Cada un cu un tema. Corecto, si. Dus e structura ta un hende ta presenta e tema. E di dos parti e ta lenke ku awor aki, e di tres ta bai den ekspreshon di un di e tres formanan di arte ku bo sa skohe. Asina e struktura den kada otro. Sí, dal bai. E partinan di historia nos den kolaborashon ku Fuikubo nan lo hasi e parti ei. Tur kuater? Tur kuater. Despues. Nos di MAC, psicologo y systeemtherapeuten, nos lo link e historia cu nos a caba di haña di Fuikubo na e parti di salud mental. Anto despues ora e artistanan ban bisa ta haci nan parti pa. Loke nan a siña, loke nan a scucha, nan ta convertié den un di e forma di artenan. Corecto, hunto cu e hobennan. Hunto cu e guiadonan. Corecto. I tambe nos lo kaba ku un eksposishon. Ok. Sí. Na final ta bin un eksposishon pa henter komunidat. Sí, sí. Ok. Unda e ta tuma lugá? E ta tuma lugá na Biblioteka Públiko Boneiru. Ok. I e eksibishon lo tuma lugá na Magazina di Rei. Ok. E dia? Sí, riba 20 di mart. Mitari shete, nos tin un nochi di informashon pa tur hende ku ta interesá pa haña sa mas di e proyekto. Anto 22 di aprel nos lo kuminsá ku e programa. E idea ta pa proyektá pa 22 di aprel kuminsá. Sí. 20 di mart nochi di informashon. Sí. Na unda? Na Biblioteka Públiko Bonaire. Sí. Ora? Mitari shete. Anochi. Sí. Esei ta aksesibel pa tur hende di diesinku aña? Sí, tur hende ku ta interesá por bin. Sí. Anto Ki limitashon tin? Pasobra boso por tuma doshe. Sí, nos tin 30 lugá so. Oké. I ya registrashon ta habrí kaba. Anto si e surpasá 30 mucha, e ora ei si nos ta bai skohe a base di motivashon. Ok, pero bo sa di un komishon ku ta bai Sí. screen e hende. Sí. Sí. Ke men 30 lugá tin. Sí. Awor aki pa bai. Sí. Ok, awor bo san ta lantando interes di hopi hende natural. Ya. Dus e idea ta ku boso lo por keda na un biaha so. No, nos ta bai ripití e programa otro aña. Por ta den un otro forma, nos no nos ta laga e habrí pasobra ya e bedoeling ta ku e ta algo kolaborativo ku e partisipantenan. Dus nos ta tuma nan input tambe. Ok. Dus e ora e ora boso e 30 hendenan i boso ta focus atrobe e leeftijdsgroep di diesinco pa 21. Pa 21, si. Esei ok. Anto bo di tin e registracion a cuminsa caba con via Si, digital? Si, por registra riba nos Facebook page, nos ta bay saca un post e siman aki, anto riba nos website por registra. Por registra, Si. Personal si no? E mester bay via di digital? Si, por manda un email tambe. Ok, tambe bo sa lo pone riba e flyer. Si. Ok. E pa hendenan comprende un tiki, bo a cuminsa bisa e e e fenomeno aki a wordo studia den region, mi ta magina mi tur caminda cu ta tin catibu y tin cierto conclusionnan cu a ser saca. Un di nan bo a caba di bisa awor ey, famia kibra. Si. Nos ta confronta aki na Boneiru un di e problemanan grandi ta hende tin miedu di expresa nan mes. Si. Ya den tur sentido di palabra. Ami ta den sindikalismo, nan ke bira miembro di bònt. Nan tin miedu ku nan doño di trabou ta kore ku nan for di trabou si nan bira miembro. E miedu ei tambe ta un parti di den bosan òf estudio ku a wòrdu hasi, e ta bini for di e tempu ei? Si, e tambe por ta bini for di e tempu ei. E miedu vooral di wòrdu di straf. Sí. Esei ta pone ku bo bo no ta bai hasi sierto kosnan. Anto e ora nos ta papia over di trauma intergenerashonal. Si bisa Mi ta mi tatarawela si tabata si ta. Si, si for di e edukashon ku bo ta haña bo ta haña e miedu ei no hasi tal i tal kos, no hasi tal i tal kos, bo tambe ta bai internalis'é. Ku bo ta bai bira asina i bo ta of chèns ta ku bo ta bai bira asina. Si. Den bo komportashon bo ta bin ke miedu. Korekto. Miedu di si mi muri mi ta bai fièrnu. Por ehèmpel. Por ehèmpel. Si. Siendo ku esun di islam ta bisa si mi muri mi ta bai shelu. E ta e ta rebentá su kurpa so e ta bai shelu. Si, pasobra ta bai shelu. De repente otro kultura. Si, otro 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 enseñansanan, no? Si. Ke men ora enseñansa ku edukashon ta bin un ròl hopi importante den henter e totalidat aki, laga nos bisa den aspekto kurativo. Korekto. I preventivo natural. I preventivo. Si. Si, si, si. Wa, nos intenshon ta pa hasa konsientisashon serka e hóbennan. To nos ta nos ta neem e mayornan tambe mee. Ta p'esei nos tin e e Kick-off. e kick-off. Pa ne pa pa yuda mayornan tambe mei paso claro nos ta duna e hobennan informacion pero nan ta bay cas cune pa e mayornan tambe tin un idea di kico nan lo por verwacht. Sí, Sí. pero ora bo ora bo drenta den e e parti di resiliencia. Sí. Sigur. Nan ta bay abri boca na cas. Sí. Ya. Bisa mama no bisa mi no so bisa mi no pakico. Sí. Anto nos cultura ta mucha keda keto. Ya. Ya, Sí, sí, nan di sí, sí. sí, sí. Pero así ta nos Manera mi ta bisa, e intencion ta pa hasi concientisacion pero tambe pa por hasi posibel pa den comunidad tin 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 conversacionnan na nivel pa yuda drecha con ta bisa familiar. Lasonan familiar. Lasonan familiar tambe. Ke bo ke pe e to temanan aki bo san ke pe bira diskushon nashonal tambe. Sí, nos kier normalisá papia tokante salú mental. Ke ke ta bira un kos di nos tur. Sí. No tabú mas den un grupo Sí. skondí so no, pero papia habrí riba dje pasobra esei por yuda. Sigur. Sí. Sí, sí, Por ehempel, sí. por ehempel hendenan ta konfundí, sí, dal bai. Awe nochi ta bisa tokante di e miedu. A bisa over dje tabú. Pero miedu tambe di di buska yudansa, no? Sí. Si bo bisa ku bo ta sinti bo tristu, por ehèmpel, no, bo no ta bon, no hasi koi, toughen up, sigui ku bida. Kaminda tin bia bo tin mester di un otro hende pa yuda bo ku esei. E miedo ei ta kombiná ku bèrgwensa tambe, Tiki? Sí. Skamte. Skamte, sigur. Sí. Ke pa hende sa ku bo a bay pidi yudansa ke bo. Korekto. Pasobra mi ta tòf. Pasobra mi ta supose Sí, den grupo tambe te gai tòf, ta hopi ta pidi yudansa. Sí. Nan ta yama mi chicken. Ja. Mi komprende, mi komprende. Ja. Dus tur eseinan tin di haber ku henter e parti di salú mental. Hopi hende no ta mira e asina. Pero na Boneiru ta un echo ku nos di hóbennan ta den problema serio. I un di esnan ku ta hopi preokupá ku mi sa ta Gezaghebber John Soliano. Hopi preokupá. Nos a tende tambe di polis, hopi agresividat bou di hubentut. Tur eseinan, bo, natural eseinan ta tur ta di link ku katibu, esei tin di link tambe ku influencersnan di di Facebook etcetera, loke nan ta lesa, mira. Awor tin otro Un otro fenomeno a cuminsa na school gemeenschap tambe. Bo no a tende? Di ken por sunchi mas largo, mucha chiki. Oh no, no ta sa esey. El a sali pa Facebook. Dos mucha chiki di dies pa diesdos ay ta para nan ta conta ke bo ta tempo nos ta mucha nos ta conta un te dies bit vrij, sa bo ta acorda? Bo ta bai un No. kore skonde. Ah, sí, sí, sí. Bo ta konta te dies, despues bit vrij dor bo ta bai buska, no? Oh, Sí, yes. sí. Anto awor nan ta konta te dies pa wak ken por sunchi otro mas largu. Ok. Esei ta yen fenomeno straño ta Sí, pasa. sí. Sí. Ok, pero tur tin di haber ku henter un patronchi di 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 influencers, di influencia djafó i tambe naturalmente di pasado. Sí. Awor e e e pasado ei ta hopi duru. Esaki trobe next week ta wak bo Santa Tayer ta dis pa nos kombersashon. Sí. Un hende ta bisa bo tin ku pordoná. Nelson Mandela bisa ora el a sali for di e e prizòn el a pordoná si no e por a sigui biba. El a pordoná bintiseis aña largu el a nasi malu. Wow. E ta un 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 zware opgave pa un hende pordoná su mes, pordoná esun zogenaamd ku a hasié malu. Sí. E ta pisá. Sí. Si no, si no, mundo lo ta otro. Ja. Si no, si tabata fácil pa pordoná, mundo lo ta otro. I mi ta kere ta algo personal tambe, por ta pa cierto hende e ta mas fácil Mas ku fácil, otro. ja. Sí. Pero en todo caso e ta un un elemento den bo proceso di di cura. Sigur, si, Si bo no pordoná bo ta keda e ta keda manera un blòki riba bo kurason riba bo mi anochi bo no ta drumi Si. bo tin vengeance. Si. Manera ayera bo a tende un kos bon bisa dor dje guera di Rusia keriendo ku bo destruí e otro kos bon ta sali ta ta wishful thinking. Si. Ya. Ya. Bo bo destruí anto kere ku ta kos bon Algo ta bon sali ta afó. sali afó. No, E ta bai. no, no. Ya. Ya, mi ta imaginá mi si si bo no por pordoná. Bo ta keda sinta ku rabia, bo ta keda sinta ku renkor. Anto, ya, for dje esnan ei, mayoria be kos bon ta sali. Sí, ta bole, ta bole ripití su mes. Sí, Bo ta sí. pay back. Por ehèmpel. Sí, bo ta versterk henter e Sí. siklo di, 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 di negativismo. Sí. Sí, Anto sí. p'esei tambe nos proyekto ta focus riba kibra patronchinan negativo, anto wak kon bo por skohe pa un patronchi nobo i kon bo por Ya, traha riba esei. Construi patronchinan. Sí, i p'esei, sí, p'esei tambe nos proyecto ta yama Kibra i Construi, un biahe den mi rais. Ah, ok. Sí. Así cu e titulo ta bunita. Sí, Kibra i Construi, un biahe den mi rais. Den mi rais. Sí. Anto rais ta e pasado natural. Sí. Ok, ok, muy Sí. bunita. Anto, dus e, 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 e proyecto ki bo dera bo ta bisa bo ta cuminsa awoki, bintidos di april ta e start, starting point. Sí. Kick off ta binti di mart. No, e, e kick off mes ta bintidos di april. Bintidos di, Anto sorry. e nochi Binti di di mart di informacion informacion, sí. ta binti di mart, sí. Ok. Bon, bo ta tin mas cos cu bo keda comparti? Sí, mi kier a comparti e partnersnan atrobe cu a Ok. haci e proyecto aki posibel. Dus manera mi a bisa nos a haña e fondonan ki di OLB, di skal spesifikamente i ya huntu ku nan nos ta bai riba e biahe den eksterior tambe pa Kòrsou i Fuhikubo tambe ta yuda nos, Biblioteka Públiko Boneiru, Glenn Helberg tambe ta involví, Mars World, Studio Pineda, Ovier Maduro i Magazina di Rei. Tur a duna nan un man pa e proyecto Sí, ki nan tur realisa. ta parti di e proyecto ki. Ok, toch esei bo lo debe puntra bo, ora bo sa start off bintidos di april ku kuater tayer. Sí. Ta kada siman, kuater siman trae otro? Sí,. E ta depende pasobra tin un par di siman tin net Fiesta dus. ya dianan di fiesta of of tin dianan liber. Nos ta tene cuenta cu esey y riba e link di registracion tin e e datonan tambe. E Si, fechanan cu bo ta corecto, cu bo si, ta Pero si. tur ta riba un dia. E tres tres ora riba un Si, e dia. tres ora ta riba un dia. Parti meinta. No, di dos or pa cinco or. Ah, dos or pa cinco or. Si. Ok. Anto esei bo sa tene kuenta ku skol? Sí, tur tayer ta tuma lugar riba djasabra. Ah, dja djasabra, ok. Sí. Enton stroba e muchanan ku nada, ok. Sí. I na biblioteka? I na Sí. biblioteka, sí. Ok. Abo komo sikólogo ta tin mas kos ku bo kere kompartí di bo eksperensia? Di mi Di bo eksperensia. konosementu di bo materia, bo ta eksperto, kon ku bai bin? Sí. Lo mi ke bisa ku e Tayer aki e no ta bai ta tratamentu, e no ta bai ta behandeling, e ta bai ta, manera mi bisa hoy, pa pa konosementu anto tambe ku. Konsientisashon tambe si. Si, si anto ku despues hobennan por ekspresá nan mes si via di arte pero no ta ku e ta bai ta un tratamentu. Si, no ta asina ku bo sinti bo malu p'esei bo a bin. No. Bo tin ku bini gewoon pasobra bo ta haña konosementu di nos historia, Sí. bo ta haña kon ta interpretá e historia den komportashon di hende, anto ora bo ta haña oportunidat abo mes por ekspresá kiko bo a siña den un di e tres artenan. Sí. Asina ta? Sí, Mi korekto. tambe den di skol, ta pensé mi ta Ay, puru. leuk. Ta pensé mi ta puru asina, puru splika kon e tin su su siklo. Entonces e no ta un tratamentu di hende malu. No. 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 No ta. Dus henter Boneiru. Si, tur hende por bin. Si. Su salú, esun ku no ta salú, tur por bin. Korekto. Pa bo siña. Si. Anto e bo ta bisa e base ta e konsientisashon. Si. Di, ok. Anto un bia mas e promé ta e historia, e tema unu ta e historia. Si. Tema dos. Si, spikurat. Si, mi mester buska e paso hopi bia mi ta Oké, lubida. bai, bai. Ami ta kòrda di tres ta resilensia. Resilensia, si. E di dos ta bista den hoy No, hoy en dia. Si, kon e ta den presente. Presente, Den presente, si. si. Anto e di kuater futuro. Ta Si. futuro, si. Korekto, si. Oké, ta un siklo tambe. Kuminsá den pasado, den rais. Si. Bai den futuro. Oké, hopi Si. bunita. Si, si. Bon, si, si bo santi mas kos ku bo santi bo baha mi telefòn, bo tiene ke puntra si. Sí, la ke abrir, abrir. Moisés tiene ke hasi e pregunta. Ok. Awe nochi ta puntra kiko ami lo por agrega for di mi mes. Te bo bida di si. Si. Di di loke bo a bisa mi mes proseso pa ke parti aki ta yega na stima bo mes. Yega na stima bo mes komo persona. Mi ta kere si komo komunidat nos por yega na e punto ei. Klaro bo no mester ta perfekto pero En todo caso si bo cuminsa traha riba esey tiki tiki mi ta kere lo si lo lo Oh ok ta un punto bon pero toch riba dje mi ke hak mesora tin un di e fenomeno cu mi ta bisa cu nos ta acusa otro ni pero nos ta constata cu e comunidad ta bandona solidarismo e ta bandona cooperacion e ta bandona traha hunto y e ta bira ora por mas individual. Si. Ku tambe ta stroba prosesonan. Pero laga nos kontest'é hina traos tende oyente. Oyente bo ta na liña. Nochi y na bo invitadonan. Bon, un bon programa. Antobra mi kier a trece esaki dilanti pasobra ta algo cu ami, ami Ibis Roos, Mi a hasi un par di siman patras kaba ku mi a ofendé un hende. Komo ku mi no tabata konsiente ku e hende tabata tin un libertat i un derecho pa lei. Anto mi ker a trese esaki dilanti pasobra ami no tabata sa. Ta algu ku nan skonde pa nos. Hopi tempu el a kon skonde, anto segun mi ku ta siman pasá i òf ta dos siman pasá, mi a bin haña sa ku un derecho fundamental, un derecho ku bo ta haña dor di lei. Anto kiko ta pasa? Ami ta ta sa, pero nan ta bisa ku bo a hòrta, bo a kita un kos for di un un hende ku no ta di dje. Anto ami ta ke sa ki mishi e hende ainan. Ta e derecho di un miembro di Konseho Insular ku yama Alipio Gulu. Korekto? Ami n'ta gaña, mi no tabata sa, mi no tabata sa, pero den pueblo ta kore ku nan a bula kura. Cyril, Daisy i tambe Santana, anto tambe Alipio Gulo. Di ki base pa pidi despensa p'e goyo ei? Exactamente. A pasobra tende, un despensa no ta haci daño na ningun hende. Ya. Pasobra bo ta, bo ta exigir cu bo ta pidi despensa, so e cos, e, e, e derecho ei fundamentalmente pa ley ta su derecho. I e sa pakico la hacié. Ya. Ta, ta corecto? Corecto, si. Anto mi kier a pidi mi bon amigo pordona mi cu mi a yamele. Cu la traiciona su partido. Ja. Bon? Danki pa bo. Masha danki. Si e banda di un pidi despensa, pero e otro banda tambe falta ainda. E otro banda mester pordonao. Si, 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 corecto. Ok. Si, despensa ta abo casi e e causa, e hecho, te pidi, esun cu a sufri tin cu Pidi despensa pasobra te ta sinti e doló. Sí, aseptá e despensa. Sí, aseptá e despensa. Sí. I ora bo aseptá ta nifiká ku bo a lubidá. No. Pero nan ta bisa tira santu sigui. Sí. One day at a time. Sí. Yesterday is gone, tomorrow may be, you have to live today. Asina ta. Tomorrow is not promised. Sí, sí. Sí. No, pero en berdad bo tabata bezig ke mi di bo warda un rato promé pa bo kontest'é. Bo haña un kontesta ondertussen? Mi tin un kontesta pero mi no sa si ta esaki ta e kontesta ku ta kapta henter e fenomeno. No a chega tende di Ubuntu. Ubutu? Ubuntu. Un lider den Afrika asi komo no? No, esaki ta un un e ta un lifestyle. No. Si, kaminda bo ta kompartí kosnan. Dus ami ta paso abo t'ei. Kosnan ta pasa den komunidat, kosnan ta pasa huntu. Di loke ami por komprendé esei tabata e manera di biba na Afrika, dus promé ku kolonisashon. Ya, dus kompartí kosnan. Pero bo a misa ku kolonisashon kosnan a kuminsá bira mas individual. Korekto. Mas di mi propiedat, mine, di mi mes. Enton riba ta, segun mi riba ta yaba ku un mix di e dos formanan di mira mundu aki. Ku segun tempu ta bai, klaro kolonialismo ta sigui sigui bai, enton mi ta magina mi ku mas e kosnan ta bira individual, no? Òf individualista. Ya, anto kisas pasia kòrtiku awa ku nos ta bibando den un komunidat. Hopi individualista. Bijzondere gemeente van Nederland. Ah, si, si, oké. E influensia t'ei. Mi ta magina mi ku e influensia di Hulanda mas individualista ta un ròl aki na Boneiru. Nos a trobe Mi no sa si si ta e. No, no, mi ta comprende. E ta, e ta un rol sigur. E ta, e ta, ta logico. Bo tin influencia. Cultura no ta statico. No. Correcto. E ta, e ta intercambia, e ta influencia. Esun ta mas fuerte, ta domina un momento dado, e ta kita balornan di e otro. Ta asina ta funciona. Si. Den, den naturalesa. Si. Pero ta locual mi ke ta, mi tabata kier a deci, fasi contra trece bek. Mi ta duna un ehèmpel, na Boneiru mes nos tabata konosé kooperativa. Nos tur hende ta spar sèn huntu. Ah, si. Ya, kooperativismo. Anto, hopi bon. Mi mes tabata hiba mi suegra, esei te ainda, seter. Bo ta hiba un florin tur luna, pero dia bo muri bo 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 kate ei bo ta dera bo. Ya. Des bo tin dolo di kabes, ta bai tur, oke. Pero dor di ley bancario, Bankwezenwet, a bisa no, ta unico hende cu por spaar cen ta na banco. Dus a kibra kooperativismo. A kibra, si, si. Dus loke mi ke loke mi ke ilustrá ta ku si nos no paga tinu e tipo di influensianan ei ta ontwricht nos komunidat. Si. Oné ta meskos ku si anta siman pasá mi ta tin un hoben sintá aki nan George Bernabela ta bisa bo algu? No, no. Ta oké e ta bezig ku un proyekto Ah, si. pa integrashon. Dus nos tin sesenta, 72 kultura na Boneiru. Tur hende ta ranka, hulandes, latino, yu Kòrsou, rubiano, Sürnam. Tur hende ta aki riba, tur hende ta ranka un manera. Dus Boneiru no tin un eensgezindheid. No. Dus naar de, naar de overheid toe, overheid ta bon sa kiko ku hasi. Ja. Pasobra tur hende tin otro belang. Dus kon ta trese nan huntu pa bira un komunidat, één gemeenschap. Un otro problema ta ku mi ta magina mi ku bosan tambe ta mak mi ta pobresa ku tambe tin su Sigur. influensia. Sigur, ja. Sigur, si. Ku ta ta kibra hopi kos. Awor Si, prome duna bo biki nan stress. mi ta un jefrouw ta yama mi sa ku el a manda e potret pa mi. Mi ta biniendo akinan el a el a bisa mi tambe manda e potret pa mi di un bòt riseta segun mi ku el a kumpra un kaminda na dieskuater dòler. Anto awor di repente e mesun bòter ei a bira 32 dòler. Dus ta kasi dòbel. Sí. Dus e kos no por funshoná mas toch? No. Nos tin oyente ta li. Nos tin oyente? No? Oke, oke. Oke, laga wak mi ta mir'é. Ah, laga bai, pero mi ta busk'é despues. Pero dus pobresa ta un ròl riba e salú mental? Sí, manera mi bisa hoy, si ta sòru pa strès. Pobresa den kas e por sòru tambe pa agresividat entre miembronan di famia. Ke men. E ta e ta un e ta un kousa di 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 Problema mental. Si si si. E echo ku nos grupo grandi di muchanan no ta haña enseñansa den nan propio idioma tambe ta kousa strès. Mi ta bai skol, mi ke siña. Pero mi tin ku siña den hulan den un idioma ku no ta di mi. Dus tur mucha ku sa hulandes ta pasa mi bai forbei òf ta komprondé komo mi ami sin ta komprondé. Mi ta bisa nuende, pero na fin aña mi a keda sinta por ehèmpel. Kaminda bo por tabata traha duru. Por tabata traha duru, kisas mi tin su hopi inteligensia, pero tambe ta. Claro, sí, sí. Manera nochi a spliké como ehempel awor con bo por ta traha, bo ta mira otro hende ta bai dilanti, esei por tin un influencia riba bo bo self-esteem. Sí, bo autoestima. Bo autoestima. Por ehempel, sí, cu cu si bo bai compara cu bo mes cu otronan, bo ta mira cu bo ta of bo ta pensa cu bo no ta sirbi, bo ta bobo. En ta bale la pena esnan ki por pone ku hobennan ta drop out for di skol. Kaminda kisas tòg nan tin kapasidat. Ok. Ke men eigenlijk ta bal la pena, awor ku nos ta hasiendo un tiki natte vingerwerk, nos bisa asina, pero eigenlijk ta bal la pena pa bini e studionan di nos komunidat pa nos saka afó bèrdat ku bèrdat general ta aplikabel aki tambe i kon kon dip e ta. Pasobra por ehempel tambe loke ami ta mira hopi bia tambe e diferencia grandi entre e barionan original, Tera Corá, Nikiboko, Noord Saliña, Antriol, anto barionan nobo. Verschil grandi den infrastructura, un ta nechi e otro keda atras, a keda shushi, a keda verloederd nan ta bisa. E idea mucha tin cu crece, e hoben tin cu crece. Atrobe Ku su sentimiento dikon aya mihó ku aki? Sí. Correcto. Dikon e bario ta mas bunita ku aki? Sí. Dikon e bario si tin lus ami no? Dikon e bario si su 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 kayanan ta asfaltá, tin nechi berm ami no? Sí. Dus e e ta un ròl. Sí. Hopi hende ta kere, pero e ta un ròl sí. Sí. Anto un hende ta keda ketu, pero ta paden e koi ta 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 traha, eigenlijk den momento. Sí. Sí. Dus tin sufisiente trabou. Na Boneiru pa nos hasi komo kolektividat, komo komunidat, pa nos yuda bòltu, loke bo a bisa, e negativismo den positivismo. Sí. Pero e ta duru sí, pasobra e ta eksigí beleid, e ta eksigí afstemming di beleid. Tur hende mester pensa meskos, e mayor mester pensa meskos ku e pastor, e pastor mester pensa meskos ku e deport, e lider deporte, e lider deporte mester pensa meskos ku e politiko. Dus e mester bira een nieuwe Bonaire. Si no, si no ta bisa ku mester bira, si no mester pensa meskos. Of pensa meskos, en todo caso mester tin e mesun meta, ne por decir. Ya. Si pensa mes cos no tin ki Si, esei ta casi imposible. Esei ta comunista eigenlijk. Si. Pero mester mes un meta. Si, esei lo ta great, pero kiko meta lo bira? Un Boneiru di di kua mi ta kere ku saamhorigheid ta un ròl. Nos ta take care pa otro. Nos ta saka man yuda otro. So nos ta chikí no. Si, pasobra segun mi Boneiru tabata asina promé. Así e ta semper. Asina mi a konosé 48 aña pasá ora mi a yega. Si. Dus e mesun norma i balornan ku tur hende tin esei. Korekto. Kuminda hende. Kon ta bai ainda ser amabel ku hende ya dus dus foral kèr pa otro. Kèr pa otro. Ok. Si ta hopi importante pasobra si bo kèr pa otro hende tin un lomba un skouder pa e yora su doló òf pa e konta su su problemanan si no si e ta individualista bo bisa mi nada ber ku bo en ta durf yega serka bo nos tin oyente oyente bo ta na lia. Tardi. Bon tardi. Mi ta den programa? Sí, dal bai. Ah ya, ok, bon bon. No, mi ta tin un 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 algo mas pa agrega, no? Pasobra Maliska, bo ta papiando via bo bo telefon? Hallo? Mi ta mi ta via WhatsApp. Ah, sí. Pa sí, pasobra ok, dal bai. Pasobra awor el a el a drenta un story. Dal bai numa, sorry. Ok, sí, aha. Sí, pasobra awor a wòrdu papia over di workshop Anto mi mes, den nos famia, nos ta tin un bia un dia di famia kaminda a sali afó ku hopi di nos ta gusta bailamentu. Anto mi mes tin dos ruman ku ta duna lès di bailamentu. Anto mi mes a hasi tambe un un tèst di DNA kaminda a sali afó ku nos famia ta Procedente, nos antepasadonan, mi a bisa, tabata di e stam Mende, anto nos ta gusta balia te ora nos dal abou. Anto mi ta kere, si, anto mi ta kere esei ta por ta tambe un di e workshopnan por ta ku por wòrdu duná, pasobra loke bo tin den bo, maske hopi siglo a pasa, e ta sali tòg. Korekto. Korekto. Esei mi kier a bisa. Hopi bon. Danki pa e aporte. Si, nos a bis'é, no ta ekskluí. No. Pero e ta, e ta bini. Esei tambe lo mester bini. Otro formanan di ekspresá. Si. E loke e señora a kaba di bisa awor ei, tokante di loke tin den bo, e ta sali. Esei ta tambe ta e Ya, den e kaso aki ta un algu great, e bailamentu. Pero trauma intergenerashonal tambe ta Te mesun siña kos. pasa. Si. Ke men, ya, den e kaso aki di fami di famia pa, no, di generashon pa generashon e e baile komo ekspreshon, komo komo forma pa liberá bo mes a wòrdu pasá over. Pa si, Si, bunita. e nan a bisa, nan ta baila tur e kai. Korekto. Este, e nan ta sinti e espíritu i ta lòs. Si. Si. Anto nos tin para ke trebe esei tambe den den workshop tres e parti di resilensia. Resilensia, ok. Si. Ok. Kiko ta loke tin na Boneiru ku den e kultura ta hasi Nos Boneiru resiliente. resiliente. Ok. Korekto. E ta bien di. Si, e Hopi bunita. Oyente bo ta lia. Bon tardi Nochi, bon tardi na bo invitadonan, un bon simana pueblo Boneriano. Nochi, mi kier a hasi puntra algo, mi ta mira MHC. Awor si e proyecto ei laga nos bisa un un persona, un boneriano, un habitante di Boneiru bai, anto e proyecto ta trigger e. E ta trigger e caminda cu toch e tin mester ayudo. E no ta haña e ayudo, pasobra mi ta manera di bisa nos no ta trata, pero e proyecto ta bosan ta observa cada hende, cada persona, laga nos bisa si e ta bon den algo anto dun'e conseho, pasobra manera nochi trece delante e ta un nata papawerk bo a bisa nochi pa motibo cu wak e ta un proyecto. E ta bale la pena caminda cu bo ta saca e hende su spiritu, manera e señora Gaby bisa hoy di baliamento ke koy, bo ta bo ta trigger e, ora bo trigger e bo no por laga e e keda bandona, bo sa no, con en bano, pasobra toch bo ta dun'e e speransa, bo ta dun'e e jeito, pero despues e ta keda, laga nos bisa, su so. Caminda e no por participa, no tin actividad mas, no tin cosa. Mientras tanto cu e proyecto ta bon, paso si bo saca talento den hende of bo trigger e hende, anto e ora ey Keda hink'é den e estímulo kaminda akinan bo por logra algu, anto hasié strukturalmente lo bo saka hopi, laga nos bisa fo'i di e boneriano. Mi ta spera ku bosan pensa esei, fufi kota, fufi danki, anto tòg saka hopi kapasidat, saka hopi, laga nos bisa, e talento di e boneriano Prinsipalmente ku e hóben òf e pensamentu òf tur e sheitu por drenta bèk den hende. Danki p'e programa i mi ta un éksito na boso proyekto, pero wak ku bos por spera su boneriano. Danki un bia mas. Reakshon? Sí, masha danki. Pa reakshoná riba esei, si un partisipante mester di mas ayudo ku algo a worde getriggered, e ora ey e ta posibel pa nan bay nan dokter di cas, haña un verwijsbrief anto haña tratamento cu nan mester. Dus nos tin un nazorgtraject tambe pa e programa aki. Dus nos a pensa riba esey tambe, nos no lo bandona. No bandona e idea. Dus No. tin un nazorg, si si dado Si, caso si mester. constata, si Si. mester, ok. Si. E e e e loke nos pa bay bek riba esun di e señora di baile, dus en berdad bo por saca Hopi otro, laga nos bisa, transgeneracion cu a keda pega un caminda of cu ta manifesta su mes di nobo den nos den nos cultura. Sí, sí, pasobra tin fenomenonan constructivo y tambe tin fenomenonan destructivo. Di di e loke señora ta a bisa awor ei, esei ami lo bisa esei ta uno constructivo. Esun de laatste of esun di baile? Esun di baile. Esun di baile ta constructivo. Sí. Sí. Paso e ta yuda pa expresa bo mes, pa laga emocionnan bay cu tur esnaki. Sí. Sí. E ta berdad. E bailamentu. Sí. Y bo sa usa awor tambe expresion su di papia. Este poesia, skibi of skibi un buki. Sí. Tur esei ta expresionnan cu ta cu ta yuda pasobra hopi bia bo ta sinta cu problema si bo skibié bo ta sinti un alivio. El a bai. Ta formanan pa procesa. Pa procesa. Pa procesa emocion, procesa pensamentu, si. Si. Y nos no hañ'é den nos nos educacion. Nos no hañ'é. Mi kere ami ta bini di mundo di enseñansa, nunca nos e patronchi e curiculo nos haña di geef acht, een maal een is twee, pero echt forma nos mes como hende, eigenlijk a haci un intento cu enseñansa y fundeshi, pero esey no a sigui. Esey si tabata e momento pa a forma nos como hende, no solamente conocimento, pero tambe, si, cognitivo, pero tambe forma bo como hende. Si, si. Entonces esey no te, esey nos ta sinti su falta tambe. Ya, si. Pasobra manera bo ta bisa, ta hopi cos pareu e mucha ta haña, ta haña DNA, cu ta hereda, e ta haña di su tempo, e ta haña influencias di afo, un avalancha di informacion ta subi riba dje. Hopi informacion. Cu si e no por verwerke, e no tin caminda uit, sea den baile, den muziek of den papia so, e por cay den depresion. Cosnan por Un keda bom e ta bira. Por, si. Un bom e ta bira, ok. No, mi ta contento. Dus, pa na bosan, pa bosan haci bosan oproep na hendenan pa nos ta bay termina e programa. Ok. Si, riba binti di mart nos tin e nochi di informacion na Biblioteca Boneiru y e ta cuminsa mitad di shete. Y ya, tur ya pueblo di Boneiru ta invitá pa bin. Pa bin tambe. Sí. Y den e siman aki nos lo saca e flyer caminda lo tin mas informacion cu lo por inscribi tambe. Un pregunta mas lubidé haci, esun di bintidos april gratis o? Of nan mester paga? Sí, henter e programa ta gratis. Sí, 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 ta hopi Incluyendo importante. e biahe. Sí. Esun di bia tambe ta bo sam e sponsorsnan ta Sí, sòru skal, pa. sí. Y cuanto hende ta bay? Tur tur e tur e trinta nan? Sí. Ah, e great. Sí. Esta tur 30 ta bai Sí. un weekend, un di papia. Sí, un long weekend di awo e ta planea den e Hemelvaarts. Aha, dia di Ascension, Sí, sí. sí. Ok. Sí, E ta e cuminsa weekend fe ei. djarason te djalumingu. So Hemelvaart Sí. semper ta djaweps. Sí, sí. Sí, ta bai fe djaweps te djalumingu, ya, bonita. No, mi ke desea boso éxito. I si despues di bosan e nochi di informashon bosan tin nesesidat pa bolbe papia ku pueblo promé ku bintidos di aprel, be my guest. Ok. Alright, masha Sí, danki. masha danki. Sí, danki. Bon, e shownan tambe mi kere anunsiá. ku mañan no tin programa. Djarason si tin Naidi, pasobra ami tin ku bai Kòrsou pa entiero di mi ruman muhé. Ora te otro siman mi ta bèk. Bon, shownan te mañan, te djarason ku Dios kier ora Naidi ta akinan. That's it. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.